Yewe umviriza rero. Uturara twaratumaze. Kibazo. Urazi rero ikintu gihari. Ubuzima urabona ko buduhanze, ikintu cyose ata kintu kimwe kigenda na kimwe gihari. Ega shatugire. Nanitemye ndiko ndahiga akajumbu ko guhekenya. Ariko rero umviriza. Jewe numva umengo natoye umugambi. Kingomba hari ahantu banumva bavuga ngo Ibujumbura. Sindibuke nta kuntu nokubitira bakaza kuraba kugira ngo turabe basubiza ngo nabandanye. Nimba ari ikijumbu noba ndose hariya nkakurunga Ko nama numvaga mpungu ngo Bujumbura haragoye, ubona n'ubu buzi twibereye ngo ngusiga ngaha jeje nyine mpungu. Oya, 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 oya. Uyumviriza byanka bikunda biteza kugenda uko nyene. None twese tugume turaha nyene, basi bibe n'2000 basi umuntu abironke, ngende ndabirondera ariko noza ndakurungikira basi. Uzoza unandungikira? Nawe nokwibagira. Nukuri. Sinobikora ngo ndakwibagira. Nanje aho nukuri genda mugabo gusa. Twebwe urabizi abavyeyi bose baramaze kwitaba gusa izo Ega shatugire. Urumva baritavye None Imana. uzoca ugenda jyane uzokwijanamo. Umviriza rero. Kwijana nzokwijana none ndojanwa nande nyene. Nta ndahumva no kumanuka nta bagenzi banje fise bora ngo bananjane. Yumva no bigenza gute. Ni kwijana yisuka izota niyo ndoci izomene yisuka izomenera niyo nzota umuhindi. Ibyo wavyumviriye neza. Ntavyiyumvire kandi ntegerezwa kubikora uko nyene. Sawa. Rero nibi bikoti nibi bijumba ubona ngaha bizobe biragufasha. Urazi ko ubukene bwagumye budukubita ariko turihangana turavumiriya. Nawe rero ntuzukora iryo kosa ryo kugirira nabi umuntu nyuma ngo uze kwiba canke ngo ukore ikintu kanaka gituma upfunga. Mukuru wanje urazi ko ndakuba nta na kimwe je nzihangana noneho uzozwira nzihangana. Gikonesere mugabo nawe gikonesere wihangana. Nta na kimwe. Mviza rero reka je nduri kuraba utwo nkora bibaye ngombwa ejo nshobora kugenda vyakabikunda. Nta ribi nzoguherekeza mugabo. Nta kibazo. Sawa. Ariko nubwo utomperekeza n'ubwo ni ubutumwa uza noho uzoba mukigumira nta kibazo. Sawa. Sawa rero je ngoma mbe ndakora utuntu ejo mu gitondo ngo niyo ngo. Sawa. Komere. Agomba je ngo hamwe bita Ubujumbu. Sawa sawa we gakeresiti mviriza kwanza. Ngomba ngende. Kandi wahejeje no koga. Hari ukundi kwambara si uku nyene impuzu dufise ntuzikarize. Yashe. Mviriza rero je ngomba ngende. Uragenda. Mwe rero usigara aha je ngomba igitare turya duhuzu hajya mu kabaraza. Je nteragenda. Je rero nta nuko no guherekeza. Oya we guma aha guma aha ukomeze uraba ibi bintu. Twumva Ngiye giteye kuzana ahandi ibi utuzi bijumbu hahandi kuri hariya ibi hepfo. bigori ubivomere. Ngiye kuzana utuzi hariya hepfo kwa Suguru kugira mvome. Kwakwaye. Wese dusubire. Ugire Ikintu urugendo nakubwiye rwiza. nakubwiye. Uzugumye ibanga wa mugabo. Wifate runtu. Sawa sawa. Sawa. Nta birebire tuvuganye je ndagiye. Sawa. Bikomeye. Yagucumbura mukama wanje bahaye ayo mazu ubasha no shaba ari ni gucumbura hari icyo batujyanye pe. Umusaza yiko ubuzima basigaye bahagaze neza. Fasha cyane rwose. Nzi nigenda gusa nka wajya burara nka Reka cyangwa uri mugugu kwabwe turabapanga tugura inyama. Turya inyama uno munsi Urabona uzi ko n'abafiriti. ahari uyu munsi mba Aha. uyu munsi mba ashaka kurya intuze Ubushaza. iburete ndetse kugura iburete. Aya mafaranga ndanywa amakamositeri aya. Wa urasubiye. Emwe nza kugaburira ibiboneka jambo kamwe n'akanyuma kamwe. Jereka ngende ku kazi. We cika. Ntabwo usanga mbuya bukobwa. Yere kuri mwagenda. 42 agenda mwana injyana yurengera. Ikibazo uzoheza We wenyine. sawa. Ariko gabasha mukuru wanje yagiye i Bujumbura amaze y'imyaka umenga ishika kuri 3 nta n'igihumbi arandungikira. Oya rero tuvugane uku je nanje ndagiye sinzokumira gupfira ngaha jenyene ndagiye. Nonzuwe. Ivyo vyose biri nawe mbona bihindira hariya. Mukuru wanje nzomutora gute? Ndarose canke Gakeresi. Oh My God, wowe uri mu Ndiko ndakubaza. Uri no bigenze gute? Yo. Wewe ibintu by'ibisantimo ubanze kumbwira igituma washitse icatumye ushike aha cyagushikanya aha. Umviriza, urazi nari nagukumbuye, ndabona imyaka wari umaze ino utanukuza no kundeba, navuze ati nanjye mpaka ndagusanze iyo uri. Iyi n'ubuzima bwarase, nta n'impuzu naje nambaye kandi zo n'ubu ncambaye. Ino uje gukora je ndanarembye, ndapfuye, ahubwo ndushaka kuremba wewe. Ino uje gukora iki? None ubwo mubwire impuzu wamanukanye kari zo ucambaye. Sha, habuze gato kugira ndakwirengagiza. Ya? Kuko amagorwa nanjye ndimwe aruta wewe ayo wari ubonye hariya. Yo, ngo ndashonje. Urashonje? Ndashonje. Uranatwenza cane, je maze iminsi iyi. Eh, mfuma basi ndakuzaniye, basi nakumva tukazorura he Nta Kenya. myumbati nkeneye, icyo mbabaye si imyumbati. Eh, ubona ko yashonje. Urashonje? Yo, uranambabaje cane, nuko utambabaje. Eh. Urambabaje. Ikintu gihari rero, Eh. reka ndabe hano gucumura tubayemo ubuzima nk'ubwo. Eh. Ikintu gihari rero, wicara ngaho. Eh. Nimba ndonka akajumba, nimba ndonka iki, ivyo ntumbaze. Awa. Sister, amazi yo kunywa. Amazi. Shaka amazi yo kunywa. Eshanu mwibara bawe n'amagi. Amagi. Gasha ntigorewe. Mwesha. Amazi yo mu kizungu. Emwe n'imbura gutoka abiri mari nayo ushobora. Araryoshe. Eh, bena amagi none. Eh. It was at this moment that he knew he fucked up. Dawe wa Mungu nyange kamwe basi. Imihimbi ni myinshi kwera. Mana yanje we. Ibi binankorega mana yanje. Ha. Mana nicunga yonye. 700 ndayatora, cari 1000 gusa. Eh, muga gute? Salama mutaha. Yewe, warahombye. Dandazi, Uranyibuka buke? waravuye ku modoka. Ugeze Reka muri ndaja guhomba, reka n'umwanya mutoya. Udandaza gute muga? Emuhana 700 ewa gusa nako muri 1000 nico kimwe ni desi. This man! Iby'Ubujumbura biraryoshe. Oya, biraryoshe gusa rero mu reka ni desi. Angahe? Angahe? 700, 1000 reko bigabanutse. Uri kuranyiba ariko. Yewe, ndakwiba gute je ko neko numviriza. Oya, Mvuze ko udandaza desa none. Yari yuzuye. Mvuze ko udandaza desa. Apana kuzo urabigisha. Wewe wavuze ko ugurisha desa kimwe kimwe. Kimwe kimwe desa ariko nako ngurisha 1000, 700 ndayatora. Kwanza rero birahindutse. Ahubwo uraba neza aho waciye man. Je ndatashe kubirya nkese. Wewe ngiye ngomba. Nabinyize wewe nyene. Waranahombye ni hatari. Ntaje nawe uzohomba n'abandi bama bahombye. Abo rero nabo ndavyivye, bashobora kuba bankurikiranye bwo. Uvuye kwiba? Wetekana we gusa, ishira mu nda nta Ewe. ufise urafise ibyo ubaza ngaho. Tuvyotsa gute none? Iki kirofa uragomba koza. Eh? Niko nzi ruguru twabyo. Hambagira mu nzu mu nduko nyene. Urasara. Ibi ivyo ni biki kavuye bibaye? Kavuyo we ni biki? Mama we karaba. Abaye iki? Urabona cyagiye ntuma hahandi. Twarahuye n'ikiraka kimfata ku ngufu. Ushobora rero kuba natwaye inda. Aha ni ngora. Sister, wese nakubwiye ati uyu ntiuzo wishinga ibirani kuri kwimana. Si wari wantumye none yafatiye mw'ibarabara. Cadutaye we turabiheza nawe ni kuri kwimana. Nacungiye no wantumye kandi wantumye mw'ijoro. Ngo tugende. We niwe nayisiganye wenyene none ukanga kuja mu birara. Ndihangana. Ibiki none ubu nawe? Nabonye ikintu. Iki? Abakonza bamwe barabara ubonye iki? Ya, ndabyumva ndarose cyane. Sister wanje je ibintu uzura. Kakaba wumva, ubona ndavuga ntubyumva. Nimbarira none. Urya muhungu urya a. Why? Ariko kuguta ibijumbu. Aba bo mwibarabara. Uyu nyene, uyu nyene, uyu nyene. Urakomeye cyangwa uri Niwe umusazi? yafashe ku ngufu. Ariko urababeshyira cyane. Ndamubeshera. Wowe Ndamubaza. umuntu nka wewe Ntiyamfatira mw'ishamba nguwo. Wowe kurabesha. Mpanga yanje. Uriko urabesha. Ndagaduka mw'ijuru n'amaguru n'uyu nyene. Uyu Aba ni nyene. bagenzi bawe. Urabona ngo ibiki n'ibiki. Sister, ibyo uje mu Bariko baravuga wowe ubizi kwiga. We ngo habaye iki we? Ico gihugu camfashe ku ngufu. Urabona ku ngufu. We nta ngufu afise rero. Canke niwe wamutumye. Ehe, Umuntu nuwo afise nyene, ubuzima nuwo bwiwe. nyene. Ukora kina Umviriza. Rekana n'umuntu wewe. none gute yankenda mushikanje. Nito Mwe muragenda hariya mukuzura ama marionette, twe turagowe turi ngaha. Peti witonde. Ubuzima Witonde wewe. Witonde. Cana cyo mwibarabara. Habaye iki? Uyu yariko aravuga wowe ubizi kwiga. Sister, byagenze. None nabivuge rero ndakubesheye. Ntiyari wewe. Gusa umunsi ndaguha amazi ntiyari wewe gushira amaso. Oya, yamfashe ku Uyu ngufu. uyu ufata ku ngufu. Washaka mfate ku maguru, yamfashe ku ngufu. Numva ndakwivuga mukuru wanjye nimba ari wenyene. Je nabonye nyene umpeje kumpa amazi. Mbona kuntu yampaye n'umutima mwiza, mbona rugendo ruragira nk'uko. Kirezi njya zigendera kweri. Vuga namugiriye nyenda byo. Wagize. Reka korosha ibintu. Korosha ibintu ni gute? Uramwica. None ndaraza kwitwa. Uramwica none. Ndamwica nje ndamureba. Naho ntumwica. Reka no kumwica no mwica. Hawunyicana. Ndamwica urabe. Umviriza rero. Hari ibyo bintu byabaye. Yego. Nama ndakubwira wewe. Ga petit frère. Wowe byakuje wewe. Kwari ukwana kwiza. Ibyo byo kubabwira. Byamaze imyaka ingahe je uzi. Wewe. We ndabona ubu ugiye gupfa ubu nyene. Eh? Ivyo bintu barimo turabikora wewe. Ubuzima buraduhanze mugo nawe uzana iby'iwawe bidashoboka. Ndabona ko n'urwari rubyibushe. Ngo nibiki? Bambwiye yuko byabaye. Ukuntu tuvyungikanye bitaraba bibi. Numushaka Bifata inzira mbi. Sister, ashaka bigende gute? Oya, ndagira ngo ndiko ndamubesheye. Uyu munsi ntundara moto papa na majya. Nindaraye ndari wawe nyene. Twumvikane turebe ukuntu tubikemura. Twumvikane twumvikane. Gasha tubigenze gute? Wagira ngo nukurya umunyenga. Tubigenze gute? Byiza rero. Ushyire kwa zita wawe. Mufashanye kumviriza ukuntu Mufashe. bigenda. Yes, Hagira amaraso ateseka. Muze ngaha. None nk'ubu koko mwe mwagize mukabuza kwize mubyunga niba mwarakubitanye mukagira muca bigenda gute mu bisimba. Raba nawe uko bigenda. Imishenzi yo mwibarabara. Bigenze gute? Mbiriza rero kaka. N'ubu ntacyo tugihindura. Urabona ko abavyeyi badusigiye ikizu kinini. Kiya kizu ni kinini, kiya kinyuma mu gikoni ni kinini. Basi tubitwabize kuba muhira basi. Hako biducika. None ubundi bwo ntitubura. Wabikoze uzifuza Cyafashe kumushyira. ku ngufu. Ubona nigikira ariko gushoba n'ingene ari kirekire aho nyine Warushatse umwana kirekire. nyine yagaje. None uramosha cyangwa umwanya wanje muri salo. Mbiriza mbiza ndababwira. Tugira tugende. Muca muja mu gikoni ca stock. Baza kuja hose. Ariko rero muze mubwire ingeso. Tugende. Turabona.